Geutanyoe ka jeuet pajoh abée teungku. Baru taeu ekonomi. Uroe nyoe manusia termiskin di Indonesia nomor sa bansa Aceh. Uroe Aceh terkaya nomor sa Aceh. Bloe kapai ureuëng Aceh, peumerdeka Indonesia ureuëng Aceh. Maka ithée lé kafé. Uroe nyoe termiskin nyan pat. Baru teukalon perjalanan hana trép lé ka jipajoh abée ureuëng Aceh. Sebab program Jakarta, 30 thon akan datang blang di Aceh beu habéh. 30 thon treuk ukeue, Aceh blang beu habéh meumandum. Nyang keujeuet uroe nyoe sadar atau hana sadar ureuëng geutanyoe Aceh, mulai lam Kateuming sampai trok u Subulussalam, dua blang di Aceh sithon-thon 10.000 hektar. Rumoh lam blang, meuseujid lam blang, kantô lam blang, terminal lam blang, keudè lam blang, pesantren lam blang, sikula lam blang. Nyan neupreh meulimong thon treuk meusambong keudè peudada ngon apa pasangan ngon blang mirah keudeh, ngon peunayong. Nyan peunayong meusambong sampai trok keudeh, nyan meusambong-sambong ju keudeh. Oh, kabeh bak binéh jalan ipeugöt lorong, peubloe rot likot teuma. Jadi, 30 thon akan datang blang di Aceh beu habéh. Nyan di Jawa budok nyan sampai ngon singoh mantong ipeugöt blang. Di Kalimantan tak lusa teungku mantong icah uté peugöt blang. Ipaksa nyan ureuëng Aceh lé Belanda jameun ipeugöt blang bèk di ureuëng Aceh. Keumeukoh di Aceh kirém padé u Medan. 30 thon akan datang blang di Aceh kabeh, rakyat meutamah le, ekonomi ka hanco, otonomi hana peuharab lé, ka icabut pakon, hai bilé otonomi. Ureuëng Aceh ipeugöt lé Jakarta uroe nyoe nan doh teungku lagèe peunyakét kanker meukhan-khan putôh. Tanyoe ngon PDI dari jameun droe muda droe dua lôn PDI hantom pernah meunang di Aceh. Jameun Ampon Taib tok saboh kurusi Ampon Taib nyang na iban Aceh PDI. Hantom pernah meunang PDI. Uroe nyoe mat nanggroe Indonesia PDI. Mungkin yak bela ureuëng Aceh keuneuk peugah kan. Nyang keujeuet maka lôn otonomi hana lé teungku kai tarék basa. Bai-bai peugah nyoe basa ipakat bendera lôn peugah lôn takal peue. Ilôn meunyoe item ipakat ék u glé. Ilôn meunyoe item ék u glé Muzakir Manaf malam nyoe seupôt nyoe lôn seutôt lôn lôn meunyoe. Muzakir Manaf item ék, Nyai Darwis item ék u glé seupôt nyoe ngadak ék nyoe yuma tiga teungku. Apa bangsa sekalian, nyan nyang pakat ék nyan awak deuh, awak kaya hai item lé inong ka peuboh rumoh rata sagoe. Kiban tateupeue ilôn teuh. Ketua jaga harta dia teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak teungku. Nyoe kon salah gob lé, salah teungku, hana lé salah ureuëng laén. Peue sabab lôn peugah ilôn, ka lheueh jibi lé Jakarta keu keuputusan MoU Helsinki, perjanjian ka ibi, ka ibi teungku. Uroe nyoe tanyoe ka jeuet kuwi lewat rot. Boh kupi saboh lagi. Kupi su boh saboh. Iboh susu, iboh kupi, iboh sandok, ipeuduek ukeue. Meunyoe lôn pané nyoe kon haba lôn, maka ureuëng Aceh termiskin teungku. Abang bangsa sekalian, maka na nyoe otonomi hana lé cok. Buet jalan lôn glé-glé na lam ka itamong lam surat jih. Meunyoe ibuka saban nyoe keunan glé hana surat, ija awak hana surat, awak nyan dudoe glé teuma. Ipeugah surat meuteudua reutôh ribèe hektar, doi benda surat ipeuleueh ka glé-glé teuh lam glé-glé, hana meudawa peue meudawa ka surat ka iteubiet thon 68 teuma. Nyang keujeuet maka lôn peugah nyan meunyoe ilôn kadang glé-glé dari teuma gaji teungku. Dalek nyang tiroi mantong, mantong lé ureuëng barô ubena rayeuk glé 120.000 hektar. Meunyoe tauko kilometer, 1.200 kilo. Ona jeuet ona teuma jeuet. 1.200 kilo. Bana Aceh Medan barô 600 teungku. Beuna 1.200 dua kali bana Aceh Medan. Nyang ka onan glé ka icok lé beureupa glé lom di Aceh. Na keubali habéh beulah teupeu. Nyang keunyan tapeuhabéh meulimong thon treuk teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah nyoe pat na kalon. Nyang maka ureuëng Aceh termiskin uroe nyoe. Nyoe kon haba lôn tuan teungku ban. Nyang keujeuet nyoe taduek-duek ka tapeugah haba. Hai lôn peugah haba nyoe teungku kan. Kon tujuan lôn tuan keu peue laén. Sabab nyoe untuk tapeugah sira tameuka ubat. Nyoe lôn keuneuk peuleumah lé keuajaiban alam. Nyang kunéng nyoe peue batèe nyoe? Nyan batèe apel. Nyoe nyang mirah nyoe, nyan delima. Ya, nyang boh nan batèe ka ureueng plah batèe teungku. Boh nan kayèe ureueng plah kayèe, tukang cok kayèe saboh greh u glé, meupeugah papeuen sikureueng ôn, lhèe ôn mirah, lhèe ôn kunéng, lhèe ôn putéh, peutrôh beudada. Trôh beudada deh, ya wah, papeuen nyang mirah nyoe padum ôn. Nyan 70.000 peue ba nyan. Meuranté geupeugah. Nyang kunéng nyoe ya wah, nyan meudang jeumpa. Padahai ban sikureueng nyan bak tampu teungku nyan. Ma warna sagai beda geuh. Boh jeuem ureueng warna kayèe teungku. Nyang keujeuet nyan boh nan ureueng kayèe, ureueng plah kayèe, boh nan batèe, ureueng plah batèe. Boh nan peunyakét, ureueng plah peunyakét, ureueng peugah peunyakét. Jadi lôn peugah ilôn, abang bansa sekalian, nyan korona nyan meunyoe bak lôn bah teudong keudeh meudua thôn treuk. Nan teupeu teungku lôn peugah meunan. Nyoe gara-gara korona Indonesia teudong utang uroe nyoe 10.000 triliun. Bayeue utang luwa nanggroe Indonesia 400 sekian triliun bungong setiap tahun, bayeue pokok 500 sekian. Jadi beuna péng Indonesia 1.000 triliun tiep thôn teubayeue utang. Nyan payah pinjam péng laén. Payah pinjam péng nanggroe laén, bayeue utang nyang kana. Jadi meunyoe teudong utang Indonesia, teudong na korona meudua thôn treuk Indonesia, teudong utang meu-20.000 triliun. Meunyoe 20.000 triliun teudong utang, nyan Kalimantan ka ipinah ibu kota. Nyang peugöt Cina, jalan Cina peugöt, beusoe Cina peutamong, seumén Cina peutamong, oh nyan ié peutamong lé Jepang, bandum ngon péng gob nyan teungku. Lé tanyoe kredit Honda teungku. Abah paham jok péng 600, buet Honda ipike lurung, Honda tanyoe padahai Honda kredit. Nyata kredit. Nyan meunyoe talakée ngon bak teungku. Jadi meunyoe utang teungoh ibayeue kolab Indonesia, nyan Kalimantan icok keu Cina, Papua icok keu Amerika, Indonesia iwoe bak asai, bak asai kiban, bak hana Indonesia. Uroe jih ka hana Indonesia, Aceh keu Aceh, Jawa keu Jawa, Medan keu Medan. Teuma watèe lagèe nyoe teujadi ureueng Aceh teumpat teudong. Nyan, nyoe lôn buka bacut Teungku. Seujarah sabab na ureueng peugah brôk that corona. Yôh Teungku, bak Allah hana nyang brôk. Nyang Allah peugah nyang terbaik untuk geutanyoe. Brôk that pancuri, sukét keudè, peudadai, cusakan nam ôn siteungoh. Gara-gara brôk pancuri, lagot engsé pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda.